Yessuli ass n ssebt 15 yunyu 2013 yiwen n leqdic yeɛnan tawennaḍt neɣ l'environnement i temdint Iwaḍiyen, lwilaya n Tizi Uzzu, idumen telt eyyam, iwumi semman Éco Carnaval n Ǧerǧera, ideg wid t-id-iheggan, tidukliwin n twennaḍt, nnant-d belli ḥeḍrent azal n tmanya n lwilayat n tmurt n Lezzayer. Leqdic ameqqran yeɛnan tamsalt-agi yella-d di lpark n tɣiwant Iwaḍiyen, anda kra n wid d-yekkan fkan-d kra n tugnawin neɣ les modèles n wamek i yezmer bnadem ad ifek udem lɛali i leḥwayeǧ yettwaḍeggaren deg iberdan neɣ ar iẓumyen. Nemlal-d sin n wid d-yekkan i leqdic-akini, nesteqsa-ten ar wanda yessufuɣ ccɣel-akini. Amezwaru d Mass Yeḥmi Ɛebdellah, d tidukla tadelsant n At Lqayed, i yessexdamen tibuwaḍin neɣ les canettes n lbira yettwaḍeggaren deg iberdan, u yettak-asent udmawen iṣelḥen am ikersiyen neɣ ccbaḥat nniḍen. Mass Mɛewwel Ɛebdelqader i lǧiha-s yessexdam ddci n yesɣaren yettwaḍeggaren akken ad d-issufeɣ tiflukin tiqmamaḍin neɣ miniature i yeznuzuy s ssumat ɣlayen akken d-yenna gar 500 alef idinaren ar umelyun d nnefṣ. Ahil nniḍen icudden ar l'éco carnaval-agi d kra n tinawin neɣ les conférences yeɛnan tamnaḍt akk d yiwen n udifili i temdint Iwaḍiyen ikecmen ussan-agi-nni deg unebdu yakk d lḥamu i d-yettawi, xas Ǧerǧer d-iqerben yettak-d kra n nnesma d tasmuḍi i teswiɛt ar tayeḍ. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.